Ethno Heritage Council Herikona Chahi Kudingi Pangtuktuna Lakpa Khangmina Shiram Dam Haina Mingtonba quiz competition ama Lakliba May Maridagi Hautuna Pangtuklagani Haina Herikongi President Yumkhaibam Surjit Kumar Kumana Fongdorakli Konung Mamangda Leba Herikongi Mayai Luishang the Pangtopa Paugimifam Amada Wafam Masi Pongdokladuna Magna Hai quiz competition asida Mark Wana Fanglakpa Mahiroi Manga Khangatuna Lakliba May Taratarukta Pangtokadaba Herikongi Mapong Nimita Manamantum Piragani quiz competition asida class 9 dagi 12 faubada leiba Mahiroi Singna Saruk Yabiyo Makok Matang Taraklaba Mahiroi Singda Seloina Lupa Lishing Taranithoi Tara Nipan Taruk Amadi Manga Mathang Sina Pigani Hagalagliba Mahiroi Singna Lamdamasigi Puwari Geography Art and Culture Amadi Games and Sports Kamari Lainaba Hiram Singi Matangda Mayek Sengna Khangbagi Tangai Fadabalei Lamdamasida Housing Makal Makha Kayaki Aruba Wato Kaya Toktuna Lairibani Watok Lantok Singasigi Warishinama Purakna Bahonabada Aikoi Kuding Magna Todang Yafam Toi Lamdam Asila Kunda Minari Ba Yellow for Kuding Magna Aikoi na Kangfam Tokba Hug Singi Matangda Mayek Sengna Kangbagi Tangai Fadabalei Mamang Tagta Wakalon Manadabadagi Yanadaba Kaya Lake Rabaso Yellow for Sing De Ngasi Fauba Nungsi Janana Hingmina Duna Lakli Aikoi Tungi Mirol Orgadiba Tungi Kunaisibu Ngakariba Mahiroi Singse Makoda Tambiriba Aikoi schooling system Hajabatare Maset Tamiba Seda Aikoi school Moy Tamiba syllabus Amadi curriculum Jet Masida Aikoi not Amadi Ipani Punatamamba not culture Amadi heritage sighting Aikoi Tongan Bakang Proof Mayam Sigi Madam Nasagi Manakanano Karino Helen Nungsi Chana Nabagi Masakang Nabagi Oya Pose Matam Sangna Matam Daikogi Idam Dam Sibu Naksin Bidamba Atoba Kaya Si Aikoi Mayo Chinda Masi Mabutana Kangan Bagi Oba System Ze Aikoi Matam Dugi Lengatuna neglect Torala Paita Syllabus Samadi curriculum da Masina Maram Oraga Aikoi Mahorun Aikoi Ladiba Tungi Mirolo Gedeva Mahiroi Singina Mapangi Oiba Nasagi Aikoi not Amadi culture Mapan Goiba Atoba Sing Mapan Yoiba Nasai Posak Pulam Mayam that is important big Aikoi Pora Mamaga Leba Mako Haita.